والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Везий сийлахь волчу АллахӀ Дала рузба а къобалдойла вай. И боккхал болуш болу къинхетам бойла вайх сийлахь волчу АллахӀ Дала. Ша везарехь, Шен элча везарехь, Шен дин леладарехь АллахӀ Дала тавфикъ лойла вайна, сутара а дойла-кх вай. Сийлахь волчу АллахӀ Дала кху дуьнен чу зе дахкийтина ду вай. КӀеззиг хан а елла вайна. Делахь и хан хӀунда елла вайна аьлча, АллахӀ Дала хӀоранне елла хила йолуш йолу хан, дера елла и зуьйш, ялсаманен чу ваха хьакъ ву хьан, вац хьажархьама. ХӀора а хӀокху дуьнен чу мел ваьлла хила волуш волу вай хӀора а, тахана хӀокху дуьнен чохь дӀахьуш хила долуш долу шен дахаршкахь, шен Ӏуьйренашций, шен суьйренашций, шен хӀора буьйсанашций, хӀора деношций АллахӀ Дала зуьйш, экзаменашкахь дӀадоьлхуш ду вай. Тахана дуьнен чохь Дала вай зуьйш хиларе терра вайн дозанаш охьадехкина, хьарам дерг билгалдина, хьанал дерг билгалдина. Хьарам долуш долчун тӀекхийча хила волуш волчун АллахӀ Дала дуьнен чохь боллуш бекхам бина, беркаташ дӀадахарца, массо а беркаташах дӀахадаварца иза. Нагахь цунах тоба а даза, и шен дуьхьал дӀавахахь, цуьнан Ӏазаб лур долуш ша. Делан дозанаш лардеш хила болуш болнаш уьш, цӀенна ийман дина хила болуш болу нах бу уьш, АллахӀ Дала шайна ялсамане кхоьллина хила болуш болу нах бу уьш, ялсаман охӀланах бу уьш. Делан дозанаш хедош хила болуш болу нах уьш фуссакъаш бу, Далла муьтӀахь хилар дӀабевлла нах бу уьш. Дела реза вац царна, цара шайн хьал хийца а хийцина, цара тоба а дина уьш юханехьа, оцу АллахӀана тӀе берзалца. Дуьнен чохь деха замангахь вай зуьйш хиларе терра, хьанал долу некъаш а го вайна, хьарам долуш болу некъаш а го вайна. Ва гуттар тергам бан безаш хила долуш долчуха, хӀун ду хьуна аьлча, дуьнен чохь вехачу замангахь ша дууш хила долуш долу рицкъа хьанал хилийтар. Ша шен доьзал хьалакхиош, шен доьзална даош хила долуш долу рицкъ хьанал рицкъ хилийтар. Нагахь санна ша хьанал рицкъ кхача бууш вацахь, цуьнан доьзал хьанал кхачан тӀехь хьалакхиош бацахь, даккхий беркаташ дӀадевр ду цуьнгара, беркаташ муххале хир дац цуьнан. Хьарам белхаш лелош берш вайн гина, анашаш юхкуш берш вайн гина, а Россия мел ю дуьнен чохь шайн цӀе яккха бовза а бевзаш. Къаркъанаш духкуш вайн байна, шина тӀеман юккъехь метте дӀахӀоттийнера, эцна дӀахӀоттийнера, массанхьа духкуш дара къаркъанаш. Царна хилла беркаташ хьан хьовсийша, хьан дагардейша. Царна хилла хилла болуш болу дика боху хьан бийцийша. Тахана хӀун ду церан, хӀун бахам бу церан, хӀун гӀаланаш ю церан, хӀун даьхни ду церан? Валлахи, ва биллахи, ва таллахи, беркаташ ма дац цаьргахь. Цхьаьллиг цхьа беркат доцуш, Делан беркаташ тахана, Делан беркаташех дӀахаьдда ма бу уьш. Царах тоба а дина нисвелларг воцург Делан оьгӀазлон кӀелахь а ма ву. Баа ду тахана, шаьш жима бахьа а баьхча, шайн цхьаммо новкъа хьовзам бийриг ца хилча, тахана изза боху бийр болуш дуккха нах бу вайн юкъахь. Делан омра чот ца хеташ, шен дуьнен чохь, шен дуьненан новкъа хьовзам ца хилчхьанний, хуу дийр долуш хила волуш волу стаг, Делан дозанаш Ӏадда а дитина, иштта лелаш хила волуш волу стаг, и муъмин стаг вац иза, Делан цӀена лай вац иза. Дала шена оьгӀаз баханчарах ву иза. ХӀунда аьлча Делан дуьхьа аьлла, Дала ца магийна-кх суна хӀара боху аьлла, цунах юхаволуш вацахь, и уже цӀена вац иза. Цуьнан ийман кхочуш хилла дац, Делах тешар цуьнан кхочуш хилла дац. Цуьнан боху эцу хьолехь а волуш дӀакхалхахь а, тешам боцуш хьал ду цуьнан, кхерам бу цуьнан боху. ХӀунда аьлча хьакъ ма-дду Дела цхьаъ варций, Делах тешарций шен хьал дӀанисдина и воцун дела. يا أيها الذين آمنوا, хӀай ийман диллина нах, كلوا مما في الأرض حلالا طيبا ولا تتبعوا خطوات الشيطان. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Ша цхьаъ вина болчу муъминунашка хьан боху, хӀай ийман диллина нах, лаьттахь шайн даар, малар хьанал дерг хилийталаш, цӀенниг хилийталаш, цӀенна а долуш, хьанал долуш, нехан хьакъ доцуш, цхьанне зуламанца даьккхина а доцуш, цӀенна, нийсачу, хьанал болуш болчу некъаца баьккхина хила болуш болу кхача баалахьний боху сийлахь волчу АллахӀ Дала хӀора муъмин стаге. Оцунна тӀера галдовлий, хьарам болуш болу некъаш лехарций, ямартлон некъаш лехарций, хьарам долуш долчу агӀор даьхнаш дахарций, шайтӀан некъаш, иблисан некъашна тӀаьхьа ма дозалашний боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. АллахӀу акбар, ма боккха боху бу иза. Ийман диллина волчунна кхин хьехам хила безаш бац-кх. «فكلوا مما رزقكم الله حلالا طيبا». Аша даийла боху сийлахь волчу АллахӀ Дала, Ша шайна делла хила долуш долу рицкъанах хьанал дерг, цӀена дерг даийла аша. «واشكروا نعمة الله», Ша шуна и аьтто барна, шуна даа, мала латтарна, и даа, мала шуна могушалла яларна, Ша шайна делла хила долуш дерриге ниӀматашна Шена шукур делашний, Шена муьтӀахь хилалашний, хастамаш белашний боху сийлахь волчу АллахӀ Дала, «إن كنتم إياه تعبدون», нагахь санна, и АллахӀ Дала боху, Ша цхьаъ вина, Шена Ӏибадат деш Шен лай шу далахь боху. Ислам, бусалба дино хьарам дина, ца магийна цо хьарам болуш болу даьхни гӀовш детта. Хьарам долуш долчу агӀор даьхни даккха, хӀунда аьлча, «شؤم وبلاء على صاحبه», дуьнен чохь беркаташ цунах дӀадовларций, цуьнан тӀаьхьенгахь беркаташ дӀадовлийтарций, кхана долуш долчу къематдийнахь цуьнан цунах боккха бала хилар долу дела, хьарам долуш долчу агӀор даьхни даккхар и даар. «فبسببه يقسو القلب». И хьарам долуш долу даьхни цо даккхарций, и даарций а, цуьнан дог дакъалуш ду хьуна. Дог дакъалуш ду боху хӀун ду хьуна аьлча, ийман дӀадовлуш ду цуьнан. Далла муьтӀахь хилар дӀадолу цуьнан. Ламаз дан дог ца догӀу цуьнан. Цхьа а Ӏибадат дан дог ца догӀу цуьнан. Марха кхаба дог ца догӀу цуьнан. Муххале а, оцу диканашех дӀа а хеди, Ӏесаллин неӀарш хьайоьллу цуьнан. Иблис тӀе хуу цуьнан. Иблисо схьалоцу иза боху ду иза. «وينطفئ نور الإيمان». Хьарам долуш долчу агӀор даьхни даьккхича, ийманах долуш долу нур дӀадолу цуьнгара. Ийманан бос дӀаболу цуьнгара. «ويحل غضب الجبار». Массо а хӀуманна тӀехь ницкъ кхочуш хила волуш волу сийлахь волу АллахӀ Дела шена оьгӀазвахуьйту цо. «ويمنع إجابة الدعاء». Цо мел чӀогӀа куьйгаш айбарх, цо мел чӀогӀа дехарх и АллахӀ Дала жоп ца ло цунна, доӀа духатуху цунна. Ша бакъвина хила волуш волчу, ша шен къамелехь бакълуьйш хила волуш волчу вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хаам бина-кх, тӀаьхьара замангахь цхьаболу дукхах болуш болу иша, шаьш доккхуш хила долуш долу рицкъангахь чот деш хир бац уьш аьлла. Цо аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «يأتي على الناس زمان», адамашна, бусалбачу нахана цхьа зама йогӀур ю шуна, аьлла цо. «لا يبالي المرء ما أخذ منه، من أين أصاب المال». Чот еш хир вац иза, шен кара догӀуш хила долуш долу даьхни, шена муха кара деана, ша доккхуш хила долуш долу даьхни ша муха доккхуш ду, оцунна чот еш хир ма вац хьуна иза. «أمن الحلال أم من الحرام». Хьарам дай, хьанал дай, къестор дац цо. Бен йоцуш катухур ду цо, бен йоцуш дуьнен тӀехь вер ву иза аьлла. Тахана массанхьа ду вай, хӀокху юьртахь ду вай, ма йохкалашний, и сигаркаш ма йохка, сигаркаш йохкар хьарам ду. Хабар ду деана, сигаркаш йохкар хьарам дац боху цхьа туьканаш бахь. Валлахи, ва биллахи, ва таллахи, сигарка озар хьарам ма ду. Снюс тасар хьарам ма ду, уьш хьарам белхаш ма ду, уьш нажасаш ма ю, уьш боьхий ма ю, шайтӀан белхаш ма бу уьш. Уьш йохкар хьарам ма ду. Цунах даьккхина хила долуш долу даьхних беркат хир ма дац. ТӀема беркат хир дац цунах. Вай хӀинца дуьйцуш хила долуш долу дог дакъадалар, Дала жоп ца далар, Дела оьгӀазвар, ша дерриге а хир ду-кх цунах. Беркаташ довр ду цуьнгара, мегаш дац и хӀумаш йохка. Ма йохкалашний электронный сигаркаш. Дела неӀалт хиларш, Дела мостагӀа юкъа йоккху и цхьа цума. Адам хӀаллакдан шайн сон даьккхичхьана царна бен яц. Муххале а, бусалба нах талхар царна довла ловзарг ду доккха. Вай галдовлар царна доккха ловзарг ду. Вайгара ийманаш дӀадовла лаьа царна. Вайгара Делан дин дӀадала лаьа царна. Вай Къуръанах, суннатах тӀаьхьадовла лаьа царна, шаьш санна бехдала лаьа царна вай. Эттахь белхаш беш бу уьш дийнахь бусу. Вай тӀаьхьа я хӀаллакьян гӀерташ бу уьш, вай бусалба ду бохуш хила болуш, вайна юкъе цхьаболу нах, эцу мостагӀашна, эцу куффарашна гӀо деш бу уьш. И къаркъа а духку цара, къайлаха духкуш хир ду цара. Вайна гӀо, вайна гучудаллалц, гучудаьллачул тӀаьхьа вай, тӀаккха ала дезарг эр дара цаьрга. Масийттаза аьлла, хьо юьртахь болу цхьаболчаьрга, ма йохка и хьарам хӀумаш, ма йохка снюс, ма йохка. Оьзда волчу стага, бусалба стага снюс юхкуре вахьа хи. Оьзда волчу стага берашна, хӀоккхул долуш долу берашна электронный сигареткаш юхкур ю. А, субханаллахӀ, ма эхь ду иза, а? Вай мичахь кхуьуш вайн, бусулба нахана юкъахь хьалакхуьуш нах ма бу уьш? ХӀунда дац цаьргахь ийман? ХӀунда дац цаьргахь Делах эхь хетар? ХӀунда дац цаьргахь шайн бусулба вежаршах, йижаршах дог лазар хӀунда дац цаьргахь, а? Масийттана уьш дӀаюхкуш, селхана волавелла чекхваьлла со, нагахь санна и нах оцу белхах юхабовлуш бацахь, царна вай хӀун дийр ду аьлча, ас оцу уьш цӀа дӀа а кхайкхор бу уьш, оцу нахе диканна а, гӀонна а сайн цхьана а гӀост вохуьйтур вац. Нагахь санна вай бохург деш баций, шайн луург дерг цара, шайн луург вала а верг цара. И ца дахь кхин дан хӀума дац. Дала ма боху хьоьга, элчано ма боху хьоьга аьлча, кхеташ хила боцучу нахана дан хӀума дац кхин. Уьш дӀа ца хадабахь. ХӀунда аьлча боьха хӀумаш ю уьш уже, юьртан балех бевлла нах бу уьш, юьртан зулам деш бу уьш, юьртан фитна деш бу уьш. Тахана зудабераш карий хьайогӀуш ю электронный сигареткаш. Мила ву юхкуш верг? Юхкуш берш уьш бу-кх, ас буьйцуш бу-кх. Тахана ас цераш сар ца яхахь, яха-м йогӀур ю. Цундела хьовса, шен туьканаш йолчо хьовса а хьовса хӀума де. Вайна уьш мегаш яц, сигареткаш ма йохка, кхин ерг ма йохка, нус ма йохка. АллахӀа эхь хета, хьарам ду иза. «ما نبت من حرام فالنار أولى به». Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Делера салам-маршалла хуьлийла цунна: хьарам долуш долчу даьхнех диллина хила долуш долу дилха жоьжахатено дагоза йиш яц боху. Ма лелха жоьжахатен чу. Ма эца жоьжахати. Цунах хир долуш хӀума ма дац, цунах йолуш хӀума ма яц, оццул иблисо. КӀеззиг долуш долчу хӀумангахь шаьш къегӀавайтар дац доккха хӀума. Цунах хӀун йолу моьтту шуна? Цхьа йоккха, цхьа дуккха ахча а даьлла, къегӀавала хӀума ма дац царна доккхург. Копейкаш бахьана долуш, шайн дин доьхкина, шайн цӀе а йоьхкина лелаш бу копейкаш бахьана долуш. Хьарам ду аьлча, цунах юха ца волуш хила волуш волчун ма дойла, хьарам долуш долчу мах мел бечун беркат ма дойла цунна. И ца алахь, кхин дан хӀума дац, царна кхин дохуш хӀума дац. ХӀунда ду те хьарам долуш долу даьхни даккхар бахьанаш хӀун ду те? Оцу хьоле муха волу те иза? Дела оьгӀазвоьдийшна хуушехь, Дала хьарам дина хуй хуушехь, бусалба нахана и хӀума лело йиш ях, доккха зулам долий хуушехь, ша нахана боккха бохам беш буй хуушехь, оццул ийман дӀа а долий, оццул боьхачу хьоле а волий, оццул шайтӀан хьоле а волий, и бохцин бабалара бахьанашех бахьана хӀун ду аьлча, хьалхарниг عدم الخوف من الله والحياء منه. АллахӀ Делах кхоьруш ца хилар ду шуна. АллахӀ Делах эхь хеташ ца хилар ду шуна. Делах эхь хеташ вац иза. Дела чот деш вац иза. Делан дозанаш чот деш вац иза. Делан дин чот деш вац, дӀа и мила хуьлу хила? Кхана хьуна вала дӀаайбачу хӀара бусалба стаг ву баха деза те? Шена ала цхьа дош мукъа а дита. Селхана цхьаьна керта вахана со. Хьажа, боху ас, тахана велча къанвелла стаг ву хьо. Къанделла адам ду хьо. Хьо дӀаайбачу хьох хӀун ала деза ас? Хьо шозза, кхузза дӀаяха аьлча, хьо дӀайохуш ахь ца хилча. Хьо хӀун ала деза? Ма хьайх ала мукъа а дита? Хьайх дош ала хӀума дита хьо велча? Дегаза, догаза ца ваьлча, денна а ца бохуьйтуш. Делахь баккъалла дика стаг вара хӀара. Делахь баккъалла дика адам дара хӀара. Делахь цӀена зуда яра хӀара. Делах кхоьру зуда яра ала метта бита баккха ас. Тамашийна боху вай хьала, вай нахехь берриг а. Делах эхь ца хетар ду иза. АллахӀ Делах ца кхерар ду иза. И эхь-бехк, АллахӀ Делах эхь хеташ хилар, АллахӀ Делах кхоьруш хилар, и ши хӀума, иза хӀун ду хьуна аьлча, бусалба стаг Ӏалашвеш цхьа пардо ду иза. И хьарам долуш долчу хӀумане дехьа ца валуьйтуш, цхьа сетка ю иза, цхьа дуьхьало ю иза аьлла. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, билгалдина баккъала а долуш долу эхь-бехкан хьал и муха хуьлу, баккъала АллахӀах эхь хеташ волу стаг муха хила веза аьлча, Ибн МасӀуда дийцина долуш долу хьадисангахь, вайн Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «استحيوا من الله حق الحياء». АллахӀах хьакъ ма-дду эхь хеташ хилалаш. АллахӀах хьакъ ма-дду эхь хеташ хилалаш. Шаьш элира боху тӀаккха Ибн МасӀуда: «ХӀай Делан Элча, алхьамдулиллахӀ, АллахӀах эхь хеташ ма ду тхо», аьлла. ХӀан-хӀа, ша боху кхин сов ду, элира Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьакъ ма-дду АллахӀах эхь хетар, иза хӀун ду хаьий шуна ша дуьйцучун аьлла хьадийцира цо. Хьовсалаш хӀинца. Вай дуй те АллахӀ Дела хьакъ ма ду эхь хеташ? أن تحفظ الرأس وما وعى. Хьалхарниг, элчано хьахийна хьажахь. Хьайн корта, оцу корта гонахьа дерг, оцу коьртаца цхьаьна дерг хӀун ду? Коьртаца цхьаьна дерриг а ши бӀаьрг бу, ши лерг ду, мотт бу. И меженаш хьарам дош долчух ахь ларъяр ду хьуна. Хьарам дош долчух ма хьийзалахьний, хьарам дош долчух ла ма делахьний, хьарам дерг хьайн матте гӀолла ма дийцалахьний. И цхьа дакъа ду хьуна. والبطن وما حوى, иштта гай цуьнан гонахьа ерриг, иза хьарам долчух ларъяр ду хьуна, аьлла цо. Гай хьарам дош долчух ларъяр бохуш юкъадогӀур ду хьуна, хьарам дош долу даьхни ца даар. Шен кийра догӀуьйтуш хила долуш долу даьхни хьанал дерг, цӀена дерг бен ца хилийтар. Цуьнан гонахьа йолуш йолу бехке меттиг ю иза, зинах, кхидолчух ларъяр ду. ولتذكر الموت والبلاء, ша лийриг хилар, ша мел онда валахь, ша мел тайна валахь, мел хаза валахь, мел вехаш валахь, мел аьтто болуш валахь, мел чӀогӀа Ӏалашвеш валахь, валар тӀе ма кхаьччинехь ша лийриг хилар. Ша веллачул тӀаьхьа цхьа хан ялале, дукха хан ялале, нанаш ваа а вина, вахка а велла, ша дӀаверг хилар, и дицдеш ца хилар. Аьлла Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. И эхарт, баккъала АллахӀ Дала шех къинхетам бийр бац те? Дала жоьжахатенах, гаш Ӏазапах хьалхаваккхарца ялсаманен чу а вохуьйтур вац те ша, аьлла, оцу ойлангахь вош хила вош волчо дуьненан хазнаш, дуьненан синкъерамаш Ӏад буьтур ма бу хьуна цо, элира Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ХӀинца ша дагардина хила долуш долу болх, и шегахь схьагулбелларг мила валахь, فقد استحيا من الله حق الحياء. Хьакъ ма-дду, АллахӀ Делах эхь-бехк долуш, АллахӀ Делах эхь-бехк лаьцна, АллахӀ Делах эхь хеташ хила волуш волниг, иза ву шуна, элира боху Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. وإذا نزع الحياء من المرء. АллахӀ Дала шен лайгара, цуьнгара эхь-бехк хьадоккхий, فإنه لا يبالي أكان مكسبه من حلال أم من حرام. Цул тӀаьхьа и эхь-бехк бохуш хила йолуш йолу и хӀума оцу адамегара дӀакъаьстинчул тӀаьхьа, тӀаккха цуьнан хьарам хьанал бен яц хьуна. ТӀаккха цуьнан хьанал хьарам бен яц хьуна, Элчано ма-аллара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: إذا لم تستح فاصنع ما شئت, аьлла цо. Нагахь хьоьгара эхь-бехк даций, тӀаккха хьайна луург дойла, тӀаккха ахь хӀу дийр ду хьуна бохург ду иза. ХӀунда аьлча эхь-бехк дӀа ма даьллинехь хьуна, цхьаннех эхь ма ца хеттинехь, тӀаккха хӀу ма дой ахь. Ткъа эхь-бехк уггаре хьалха хьаьнца лаца деза? Хьо кхоьллина хила волуш волчу АллахӀ Делаца лаца деза-кх. Цуьнах эхь хета деза-кх хьуна. ورب قبيحة ما حال بيني وبين ركوبها إلا الحياء, аьлла-кх. Дела вевзаш хила болуш болчара, хийла Дела реза воцу ирча хӀума шена тӀе Ӏоттаделира хьуна, оцунний шенний юккъе ца иккхира хьуна эхь-бехк доцург аьлла. И эхь-бехк бахьана долуш, оцу хьарам долуш долчу хӀуманна тӀехаарх со оцу эхь-бехко Ӏалашвира хьуна. فكان هو الدواء لها, и шена дарба хила карийра хьуна шена и эхь-бехк. ولكن إذا ذهب الحياء فلا دواء. Делахь, эхь-бехк хьо дӀадалахь, тӀаккха хьан кхин цхьа, цул тӀаьхьа кхин цхьа а дарба дац хьуна аьлла. Ӏумар бин Хаттаб, Дела реза хуьлда цунна, цо олуш хилла-кх: хьанал долуш долу иттанах исс Ӏаддитира шаьш, хьарам долуш долчух шаьш эгна кхоьруш аьлла. Оццул чӀогӀа оцу хьарам долуш долчу хӀуманах ларлуш бара уьш. لا يزني الزاني حين يزني وهو مؤمن, боху Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Зина дийр ма дац хьуна цхьаммо ша муъмин волуш. ولا يشرب الخمر حين يشربها وهو مؤمن. Ша малар молчу хенахь, корта бахош хила йолуш хӀума ша лелочу хенахь, цо и лелор ма яц хьуна ша бусалба а волуш, ша муъмин волуш. ولا يسرق حين يسرق وهو مؤمن, я къола а дийр дац хьуна цо ша къола дечу хенахь ша муъмин волуш боху. Цундела хьарам долуш долчу хӀумане уггар хьалха, и хьарам долуш долу хӀума хьоьга дайтар, и дар бахьана хӀун ду хьуна аьлча, хьан Делах ца кхерар и, Делах хьуна эхь ца хетар ду. ШолгӀаниг хӀун ду хьуна аьлча, хьарам долуш долу рицкъ даккхаре хьо вуьгуш хила долуш долу бахьанаш бахьана ду хьуна, الحرص على المكسب السريع. Сиха даьхни хьуна дезар. Цхьа а къа а ца хьоьгуш, шортта а хуьлуш, дуккха а даьхни хьуна дезар ду хьуна. Цхьаболуш болу нах сиха ло хьуна, рицкъангахь долуш долчу белхехь сиха ло уьш. Царна лаьа даккха, кама доггӀур дуккха а даьхни деза царна, цхьана а агӀор къа а ца хьоьгуш даьхни деза царна. وقد يتأخر الرزق عند بعض الناس لحكمة لا يعلمها إلا مقدر الأرزاق. Хийла лайнах даьхни тӀаьхьататтало хьуна цхьана хьикматан, цхьана баккхийчу белхашна. И белхаш, и хьикматаш Делан къайле ю хьуна иза, и рицкъанаш хӀоранна доькъуш хила волуш волчу АллахӀ Делан къайле ю иза. И хьуна цхьа хан яллалц тӀаьхьататтарий, Делан къайле и ю хьуна. ТӀаккха и Делан къайле юй хууш, и рицкъ Делехь дуй хууш, оцу хӀуманна тӀехь ша нисвелла воцуш волниг, шегахь ийман гӀийла долуш хила волуш волниг, тӀаккха цуьнгахь ийман гӀийла хилар бахьана долуш, цуьнан Далла тӀе бохбилларг гӀийла хилар бахьана долуш, цо тӀаккха хӀилланаш лелабо хьуна, хьарам долуш долчу агӀо а шена рицкъ лахарехь. Вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхерам белла-кх вайна иштта долуш долчу хӀумангахь, рицкъа шена гатма-веллинехь, хьарам долуш долчу дехьаваларех Элчано кхерам белла вайна. Ибн МасӀуда дийцина долуш долу хьадисангахь Элчано элира боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Цхьа а Ӏамал яц шуна, — аьлла Элчано, — шу ялсаманен герга ден долу цхьа а Ӏамал ша йитина ма яц шуна, шуна и билгалйина а бен». Тахана ахьа а, аса а хӀума тӀедетта оьшуш хӀума дац хӀокху дин. Элчано хьан боху иза, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ас-садикъу ал-масдукъу, ша даим бакълуьйш хила волу, ша бакълерца вовзуш хила волу, шен къамелехь ша бакъвина хила волуш волу Элчано боху иза, шу ялсаманен чу дуьгун долуш долу цхьа а хӀума дитина ма дац ша, шуна и билгалдина а бен. Шу жоьжахатен чу гӀуна долуш долу цхьа а хӀума дитина ма дац ша, оцунах шуна кхерам белла а бен. «فلا يستبطئن أحد منكم رزقه». Цундела шен рицкъ кара ца деанера аьлла, гатта ма лойла иза. Шен рицкъангахь цхьа рицкъ тӀаьхьататтаделлера аьлла, кхин некъаш ма лоьхийла цо. Бакъдолуш, Жабраило шега аьлла хьуна, аьлла цо: «لن يخرج من الدنيا أحد حتى يستكمل رزقه». Кху дуьнен чуьра, хӀай Мухьаммад, цхьа а адам дӀакхелхар долуш дац хьуна, АллахӀ Дала шена тоьхна долуш долу рицкъ цо диъначул тӀаьхьа бен, цо и хьаэцначул тӀаьхьа бен, цхьа дегӀ кху дуьнен чу дӀагӀур долуш дац хьуна, аьлла шуна шуьга Жабраил малико. «فاتقوا الله», АллахӀах кхоьруш хилалаш, иза рицкъ хьокъангахь АллахӀах кхоьруш хилалаш, хӀай нах, «وأجملوا في الطلب». Нийса некъ лацарца, хьарам болуш болу некъ Ӏад битарца, хьанал болуш болу некъ царна лахалаш и даьхни. Нагахь шух цхьанна рицкъ тӀаьхьататтаделлехь, хьарам долуш болу некъаца и рицкъ лаха ма лахалаш, «فإن الله لا ينال فضله بمعصية», бакъдолуш, шен комаьршо, шен къинхетам, шен беркаташ кхочур дац шуна, аша Ӏесаллаш леладахь кхочур дац шуна, шу Ӏесалли тӀехь долуш шу кхочур бац шуна боху. Сийлахьчу АллахӀ Дала и аьлла боху. Цундела хӀоранна дуьнен чу ша волчу замангахь АллахӀ Дала и ненан кийрахь волчу хенахь, боху вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и кху дуьнен чу валале хьалха Жабраил малик дахийтина, цуьнан хан билгалйина хьуна, хӀоккхул вехар ву хьо аьлла. Иза кӀант хир валахь, и йоӀ хир елахь, иза а билгалдина ду хьуна, хӀоккхул рицкъ дуур ду ахь аьлла, цуьнан рицкъ а билгалдина долуш ду вай хӀоранна, вай дуьнен чу а довлале, вайна язйина долуш долу рицкъ дӀаязйина долуш ду. Аллаху акбар! Цундела АллахӀан тӀе бохбилар, иза вай декхар ду шуна, бусалба вежарий. Вайна дӀахаийла, бусалба вежарий, хӀара дуьне дӀадерг хилар. ХӀара дуьне дӀадер ду хьуна. «وأنه موقوف بين يدي الله تعالى». Вай хӀора а сийлахьчу АллахӀан хьалха дӀахӀуттург хилар хаийла вайна. Ша мел дина хила долуш долу хӀуманца дӀахӀуттур ву иза АллахӀан хьалха. Жоп доьхур ду цунна ша мел дина хила долуш долчу хӀумангахь. Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхана долчу къематдийнахь хьесап дечу меттигера дӀавер ма вац хьуна цхьа а, диъ хаттар цуьнгара даллалц аьлла. ХӀун диъ хаттар ду иза аьлча, АллахӀ Дала хоттур ду хьоьга, соьга, вай массаьрга а, ша хьайна елла хила йолуш йолу могушаллех, дахарехь, хьайн дегӀаца шен дуьхьа къахьегарехь, хӀун бохбира ахь, хӀун дира ахь аьлла. Ша хьайна елла хила йолуш йолу хенах, цунах хӀун пайда ийцира ахь? Даьхни хьанал долчу агӀор даьккхира ахь, я хьарам долчу агӀор даьккхира ахь, юха цул тӀаьхьа мича некъаш тӀехь доьхкира ахь иза? Хьайна Дала делла хила долуш долу Ӏилманца хӀун Ӏамал йира ахь аьлла, и хаттарш дина, оцу хаттарна жоп дала дезаш ду-кх вай, бусалба вежарий. Цундела хьо дуьнен чохь вехачу замангахь хьайн кхача хьанал дерг хуьлуьйталахь, хьарам долуш долчу агӀор даьхни даккхарх, ямартлонца даьхни даккхарх, хӀилланаш леладарца даьхни даккхарх, нехан хьакъаш даарца даьхни даккхарх, оцунах ларлолахь, хӀунда аьлча АллахӀ Делан беркаташ къаьхкар ду хьоьх, АллахӀ Делан беркаташ дӀахедар ду хьоьх. КхоалгӀа бахьана хӀун ду хьуна аьлча, хьарам даьхни доккхуш хила волуш волниг, оцу хьоле воккхуш долчарах ду хьуна, АллахӀ Дала шена делла хила долчух цо кхачо ца яр. Дала шена деллачух ца тоьа цунна. Даа хилча шена, мала хилча, хӀетте цунна ца тоьа, тӀе деза цунна иза, юха кхин тӀе деза цунна. Иза шена Дала деллачунах кхачо ца хилар, иза кхоалгӀа бахьана ду. «وليعلم العاقل أن الحرام لا يدوم». Ай, хьекъал долуш волчунна дӀахаийла, хьарам долуш долу хӀума даимана лаьттар дац хьуна. «وأن ما جمعوا من حرام يذهب مع الرياح بدون أي بركة». Хьарам долчу некъаца, ямартлон некъаца, бусалба нахана бохамаш беш, бусалба нехан могушаллаш талха а еш, церан ийманаш гӀелдеш, оцунах шена са йоккхуш хила волуш волниг а, цо гулдина хила долуш долу даьхни, иштта дӀасахьаькхна хила болуш болу мох санна, дӀадер ду хьуна, беркаташ доцуш и вуьсур ву хьуна. ДоьалгӀа бахьана ду хьуна, и хьарам долуш долу даьхни даьккхича, шена хуьлуш хила болуш болу бохам цунна ца хаар. АллахӀан гергахь шена хуьлуш хила долуш долу даккхий зенаш ца хаьа цунна. Делан беркаташех дӀакхеда иза. Дичу доӀан доӀа къобал ца до, деллачу сагӀа къобал ца до, цхьа а дика доцуша, ийманах болуш болу АллахӀ Дала ийман диллина, шена муьтӀахь хила гӀерташ къахьоьгуш волчу бусалба стагана луш хила долуш долу нур, цунна луш хила болуш болу хаза бос, цуьнан теме хилар, цуьнан ирсе хилар, цуьнан паргӀат хилар, цуьнан син паргӀато, и ша ерриге дӀайоккху цуьнгара. АллахӀ Дала хьарам долуш долчу агӀор даьхни даккхарх Ӏалашдойла вай. Сийлахьчу АллахӀ Дала хьарам болуш болу кхача баарх, вай доьзалш хьарам болуш болу кхача баабарх АллахӀ Дала Ӏалашдойла вай. Цундела и хьарам йолуш йолу и снус ерг и, кхин ерг и, иштта и къаркъанаш духкуш хила болуш болчу нахана дӀахоуьйла, нагахь санна цара тоба ца дахь, уьш АллахӀ Делан дин тӀе а бирзина, АллахӀ Делан хьалха уьш хьаста а белла, нагахь санна уьш доггах белха а билхина цара шайн хьал ца хийцахь, цара дина хила долуш долу Ӏибадат АллахӀо къобалдеш дац шуна цаьргара. Цара дина хила долуш долу доӀанаш АллахӀа къобалдеш дац шуна. Церан доӀанаш, церан коьртал хьал довлуш дац шуна. Иштта хьарам долуш долу даьхни гӀовш детташ, цара даьккхина хила долуш долу сагӀа АллахӀ Дала къобалдеш дац шуна. «إن الله طيب ولا يقبل إلا طيبا». АллахӀ Дела цӀена ву шуна, цӀенниг бен къобалдеш вац шуна, боху вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела бусалба нахана зулам а деш, бусалба нехан доьзалш гал а бохуш, церан могушаллаш талха а еш, церан ийманаш доха а деш, уьш сигареташ тӀе хоош, уьш снус тӀе хоош, уьш къаркъан тӀе хоош, уьш таблеткаш тӀе хоош, уьш кхидолуш долчу хӀумангахь, дин агӀонгахь царна фитна деш, царна бохамаш беш, церан могушалла хӀаллакъеш, юха цара доьхкина хила долуш долу эцу къаркъан кхидолуш долчу, шен чохь шен доьзал и тар ца валарца, и доьзал бохар, цо зуда дӀаяхийтар, цул тӀаьхьа цуьнан доьзал боьхлийла, и ша дерриге къа стагана хьаьрчаш ду шуна, цунах дӀакъаьстар долуш дац шуна, дӀахоуьйла цунах. Цундела юха тӀаккха боху вай, нагахь санна уьш юхкуш берш, эцу сигарети тӀера, эцу насва тӀера, эцу снус тӀера дӀахьала. И электронный сигареташ, эцу тӀера дӀа къаркъан, ша дерриге хьарам долуш долчу хӀуманца мах беш хила болуш болчаьрга дӀабоху вай. Нагахь санна аша тоба а дина, шайн хьал ца хийцахь, Дела оьгӀазло ю шуна. Нагахь санна шу нисдалахь, Дала беркат ма дойла шуна. АллахӀ Дала пурбалахь тӀебогӀуш хила болуш болчу хьехамехь вай хьахор ду, хьарам долуш долчу даьхни, хьарам долуш долу даьхни даьккхича, оцу стагана ТӀаьхьалонна а цуьнан хуьлуш хила болуш болу бохамаш, уьш билгалбан хьовсур ду вай вешан хьарам долуш долчу хӀуманах Ӏалашдалархьама. Сийлахьволчу АллахӀ Дала хьарам кхача биъчарах дойла вай. Сийлахьволчу АллахӀ Дала хьанал кхачийца вай доьзалш хьалакхиийначарах дойла вай, хьарам долчух ларделлачарах дойла вай. РидванӀ, Дела реза хуьлда.